Ra dil ran ferde dewa ku hirs û hesed kibr û ucb û riya Gelek bona malê ye pir lez kirin li şûlanê tezîn û hezê kirin. Bireh girtina mezheban û erin temaî ji xelqê bexîlî kirin. Gelek xwarin û şehwet û sûzan ji xelqê û cehla ewamê dikin. Derin ew ji dil ra wekî kovebin di peyranê nefs û le'în çêdibin. Muretteb dibitin li e'da ji wan avatan tu guhdê rexasê lisan. Kelamê dizêde kelamê betal xusumet di heqqan mîra û cidal. Bi sun'et xeberdan û fehş û dijîn li tiştanê le'net bi xelqê kenî. Sirra xelqê gotin derew der yemîn ğinaî jî we'da derew ey emîn. Du ezmanî û gîbet û medh û zem nemamî herîfî kirin dem bi dem. Sualê dizêde cewaba ewam nezanîna xet'ê di fehwa kelam. Îlaca evane xeber qet nedan müdamê zikir kî bi qelb û lisan. Tu dermanê hirsê qenaet bizan ji mehsûdê ra bêje medh û duan. Ji avek mehînî tekebbür meke tewadu ji xelqê Xwedê ra bike. Ji şûla çûne tu çi ucbê dikî ji xaliq nebîtin nehedde bikî. Qenef'ek li te bê Xwedê nabitin ji bil heftê taet riya nakitin. Tu malê ji xwe zêde qalbe meke di şûlan de cehdê li sebrê meke. Tu tezyînê bavê bila te bivê bi rehgirtina te Xuda nînevê. Di ernê tu bîra xwe bîne le'în sualê meke ji xeyrê şahê emîn. Li xeyr û zekatê telef ket mal li birsînê cehdê bike mahusal. Mirovê nemehrem tu tîkil mebe mijûlî ji eyba xwe pir têr mebe. Sualê ji mahir fehûlan bike dewaê dilazim evin deft bike. Ji ferdane te'lîmê dana evan li ebû li ced seyyid û mude'an. Wasiy û qayim multaqid musta'ir imam û xizm salih û destegîr. Thank you. Ew paş ku zanî te ev wacibat tu guhdî Resulê dê mustehsenat. Tasavvur divê alemê da bike bi dil can tu xellaqê wê nas bike. Mücerred bike qelbê xwe ji masîwan li ber wî tune tu bibîne wan. Ji fikrê û zikrê xwe gafil meke recaê û xewfê ji wî her bike. Riayet bike emr û nehyê dewî ku îhsan û lutfê bibînî ji wî. Wekî ku digel wî tu gavek biçî digel te gelek tê tê ey multecî. Di nefsa xwe da jî tefekkur bike ji avek tu neçê bûyî lej meke. Çiqa ku tu nefsê tu ne'ed bikî uluwa meqamê xwe hasil dikî. Qeşûlek ji wê re hebî tu mepirs eger taetê jî bikî jê bitirs. Dibêtin te meşgûlê xayrê biket ji heqqan û ferdan te gafil biket. Heçî qenciya ku tu xalis bikî ew ê ji bo xwe muheyya dikî. Ku qencî kete qelbê te lez bike xerabî ji şeytanê ye wî meke. Ku nefsa emmare mutiî neket bi mewtê bitirsîne wê tewbe ket. Bibêjî Xwedê te tecella bûye qiyamet li te vê demê rabûye. Tu ibret ji xelqê di ber xwe bigir ewî mal û cahê qenefek nekir. Ji ew paşê lewmê li te ew diket weha renge îlhama xayrê diket. Li ser qenciyê mutmeîn jî dibit weradî û merdî û kamil dibit. Eger ew ji rehma wî bêhêviye bibêje ku rehma Xwedê hed niye. Ji Rebbê xwe gufranê talbe bike bi tewbê tu paqij dibî her bike. Ji îsyanê ferde tu zû tewbekî bi terkî gunahê di xwe pir nekî. Ew tewbeya te peşîman bibî ezim kî tu caran li ewde nebî. Eda ke heçê ku li ser te hebî çi heqqê Xwedê bit çi yê Ademî. Mücerred bibe ger tewekkul heye weger ne tu kesbê bike gunmeye. Eger dewlemende qewî şakirî çekî tu ji fiqra digel sabirî. Ji bo te gelek terz ew çêtir e welakîn bi heddê xwe derve mere. Li fi'la Xwedê i'tiradê meke bi qencî xerabî jê behsê meke. Tu hinga Xudayê xwe hez jê dikî ku dunyayê paqijî hez jê nekî. Ew ê çêfeyê tu neşî tirk bidey wekî vane wesfê biçe der bidey. Ji min guh didêrî tu mewsûfê be bi van û muhibbê Xudayê xwe be. Kesîrul heya be qelîlul eza kesîrus selahê hemîdul eda. Qelîlul fesad û kesîrul emel sedûqul lisanê qelîluz zelel. Qelîlul kelamî qelîlul fudûl weqûrun sabûrun we berrul usûl. Radîyun şekûrun helîmun refîq heşşaşun beşşaşun efûun şefîq. Nelewwam sebbab nemmam heqûd nemuxtab bexîl û ecûl û hesûd. Muhibbun li rabbîhî mubxîz lehû latîful kelamî limen tehtehû. Qelîlul xilafî we zû me'zirat bi însafê be muhsinu seyyat. Ferîdun bi eybih anil alemîn rahîmun şefîqun alel zalimîn. Tu hilmê bike bê hed û bê qiyas wekî munkerek te nebêtin ji nas. Eger ku te ew dî muqata dike tu canê bide ya nezail bike. Ji ilmê bixwîne heçî wacibat hedîsan û tefsîr û hem fiqhiyat. Wiha renge ilmê îlaca dilê digel serf û nehwê qiraet welê. Heçî ku dixwînî ji bo wî bixwîn ji tedrîs û rutba dinê re mexwîn. Tu dersê didî hem ji bo wî bide ji bo xizmet û tem'û fexrê me de. Te e'dayî heftin Xwedê çêkirî ku pêsed bikî dergehê agirî. Li kesba heramê çira derdidî wedî'a Xwedê ne tu dayî didî. Heçî laqê Rebbe wane bike ku şehde nedin ew îtabê bike. Heçî ni'meta wî li te daniye ew ê pê bike her ku ebdîniye. Ji bo çi tu vê le'b û lehwê dikî heçî ku bi nef'a çira dê nekî. Ewî çavê daye ku pê bifikirî divê alemê îbretê jê girî. Temettû ji dinyayê jî pê bikî ew e şikrê wî ku nezer pê nekî. Nezer ku heram e heçî ku bike ji fehmê û hîfzê xwe bêhez dike. Guhe bo sema'a li we'z û hedîs wiha renge Qur'an û nutqa serîs. Ew e taetê wî tu mehfûz key xeberdan û dengê neçê guh nekey. Ew e nef'ê ezmanê te ey zekî ku carek bixwînî bi wî îlmekî. Wiha renge Qur'an û we'z û zikir hedîsan û emran û nehy û şikir. We hem pê bibînî umûrê dixwe ji muhtacî û bey'û rehnê dixwe. Ew e taetê wî ku dayî nekey derewan û fehşî û zem pê nekey. Gelek ew müdirin nexusma lisan ew e yê te waqi' dike derziyan. Zikê te ta'amê dixwe hel dike di udwan de xûn û menî pir dike. Bi xûnê tu tehsîlê ta'et dikî bi yadî piçûkanê peyda dikî. Dibînî bi wî lezzeta xwarinê wiha renge bid'an û vexwarinê. Ew e taetê wî heramî nexwe ji nepariya zêdetir jî nexwe. Ew e nef'ê fercê cîma'ê bikî weled jî bibin lezzetê jî bikî. Zînayê meke her ew e şikrê wî welê çav û dil dê hîfz kin ewî. Bi dest û pêyane rida Xwedê gelek meslihet jî konayên hedê. Bi destê heramî kitabet meke li nik zalimê ve qemeşiyê meke. Dile hakimê van tu tahir bike ji rîfe dewayê li wî her bike. Xwedê ev ta'amê di xweş dane te digel av û fêkî lîbasê li te. Tu bê şikrê manendê heywan mexwe we bê mulheza wî tu tiştek mexwe. Bi xwe tu ji bo quweta taetê ne bo lezzet û keyf û pir şehwetê. Ji bo xwe hevalanê peyda bike ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Di berzadê paşê jî destan bişo wekî ku bi kevçê. بخوی قد مشو. لسر زاد رونه بترزک ادب پی راست راکه و رازی نچب. نرازی نپال دما خوارنه نبهش ببا فخر و پر خوارنه. هنک خوید برزاد و پاشه بخو حرامی و تشته بشبه مخو. کو گوشت گرتن آتش حرامی بتن دعای تیدی قبول نابتن. هچی هات برته تو پیراضی به گلک طالب تشت خوشتر مبه. تو ناوی خود بین دست پی بکه وکی کورها بوی حمد بکه. تو الحمد إلاف إخلاص بخون دعاء مرويج بحد بخون. جاء أول بصرك كلاك المخاج نبهن جور فراغ مخا. سر خوام بسر فراغ تجار بطرزي قد مين ديار. هچی کل برته بیوی بخوال برهم نوشین خزاد مخوا. بچوک چه لقمان و قنج حال بکه نظر بال لقما هوالان مکه. بنانه تو دست خو پاقش مکه بکره و دستک تنی کر مکه. حتى كنت لقما أول حال نكين طرزة لقما دوي بكي. هلينا هچي هور بوي بر بيان أوامر بشك جبو حوريان. جمهوان رانا أدب پرترن جبو تاچ بجم جحد درن. ترونه برا پاش آب بخوا سجاران بهنده بمهتن بخوا. بناوی وی هر جار دست پی بکه لنگ آخر وان تو حمد بکه. جفکی تبره بدا شیرین جبوت دوان وکی هنگوین. لباس جبو فخر و کبر مپوش مجرد جبو طاعت وی بپوش. حرامی و دیباج و قزبر مکه بوان طاعت خوات برزمکه. جبوت خود چه کرن امنمش اون ینهلن ببیت قرش. تو ارکان و شرط دوان دفت بکه همان وقت وها تو لزل بکه. ترابن مجك بقلبك وشاد بترسو بهبي أيا ذا الرشاد بتعزيم هيبة حضور وحياة تدبر بكد خواندن وهم دعاء جلك منته القرات جويك وإذن تدايت داخي فوي بكرو أبي قال بجوهري بدهوي خدايك أو شكري حسابك خذت لوي حاضر اليمنى يا جنة لشب بترسنك وقلبي غافل بكي بخوخ سزاوار قهر بكي وكي كورها ابو يدل شاد بال توفيق باري شكر دار با دپی و دعای دمروی بکن مجا خوشی هر جماعت بکن لکو دست ده بوت او طرز گنج کپرتال خود بکی 25 به الصح روایت بوی 27 چه خوش دولت نعمتك در بناخ وكش فردك يخورها بويتش فرداد ويرام هيابته جصبحي حتى طاب ذكر بك جبوخ حج عمر يك كسبك هچی کم گوتی بدل گه بده او هر ریات امان مده کلامک سلیسه بجه دفت بکه او اجورت تخارج دکه خليلك وابترز بضاعة نبو ولي أو بفرم. اوج خربازيان اوي نابل داني نهج الانام ولكن كوبي منتفع بن عوام ايا واعز ذو الفساد هلاك تحمد خدك على ما هداك إلهي دقل ما بلطفاخك هشيك صواب ميسر بكي من أسبري نفسا ميبد عمل أوهي مواقع دكت در زلل شقاكو دمينم دقيدا حياة دقل ما أويكك وعين نجات نبي پیش دست خمی روسیاه نزانن امده چه بجی نشاه دیوم القیامه مدل شاد بکد یمنا محمد مدر باز بکد جلك هيفي كاري لقايات ين ما ببهر مفلس نكي بندين ما أوضاع باب حميم منان دقل إكوبو ما ببجن دعان عفوك إلهي بصدق وصفا ببي جنة طابع مصطفى.